Za boka nisy olo zay nirako taloha anao. Izy mipetraka France. Ke izy io ty nandefa message aminaka. Avy zegny izy hagnano mariage aminaka. Hitondra za andeha France. Nagnino? Izy Ke ataonao karakory fo za? Mbesa boka za mbola agnazava aminao. Hitanao ndraiky, atsika eo misy sahiriny igny olo zay magnampiratsika. Ke nino ma décision amin'izay jeu ty mino? Hitanao chérie, hitanao ndraiky ka fiainagnantsika sarotra situation misy atsika io. Zany koa mahazo papier za avy agny. Fa diaviko mamabe io. Laridia koa mamabe io. Anao faroko. Atikisa za anao fa mba zahavagna karakory avenir atsika. Hitako karaha ty fo. Amaro zany olo mandeha andafy agny magna promesse de la lune. Za ndeha ataonao andraso Paul eto. Za boka tsy hagnaiky zegny Bramsy. Asalonaka fa maro. Tsy tiako de déranger. Ato mipetraka tsara tao fiainakako. Ndafy mama zay koa ohatsara atsika amin'ny amarefo volagniko zegny. Ke za ataonao karakory? Ha? Mandifera bibi fa za tsy hamidika anao. France koa ny mama avenir e. Dako fa mahazo papier avy agny anao afariko. Matikisa za anao. Atsika ty na tsy mandeha andafy zegny atsika ty velogno fo eto. Za miasa. Anao mbala matanjaka be eo mavita mitady vola. Nino mila andeha andafy zegny nino? Ty voatra boka za mama. Idoko eto fo. Mba mikarokarokoragna bognafo koa fa tsy idoko be eto fiainana eto. Anao mba mandinia. Ke za boka tsy magnaiky doublegna karaha zegny e. Izy ty avy za tompily koa andeha hihindrana. Anao boka tsisy te handiniky aveniran'olo. Anao fo. Anao le famperinasa Matoa za mivolagna zay za mavesatra. Ino? Za mavesatra. Mavesatra ino? Mavesatra olo, mavesatra aminao. Ty anao. Io anao mipetraka io e, regninao zegny. Mizazara setsika. Mipetraka anao. Io anao mipetraka. Za tsy mila mahita anao mialala io. Miambigny lasetsika. Andeha bazary. Tandrema mialala io? Ya, zo hitanao boka toy ny koragna antsika tandra raiky igny zegny. Navy zany le mianatra amizay zegny le raha. Fa zegny tiako alohany izy avy za fa mahety fa za fa azonao grave. Fadoagna ty ne. Ia sady zany fanangambaranao tanao tao fariny hoe za voagna nampianatra anao zazinao. Tanao zazo io zegny fa nangala note jiaby raha andeha ampianariko anao fa nataoko ato zazinao. Note zegny a? Note jiaby. Jiaby teny vazaha fo hitanao izy io. Ino mba zozoko zay na? Ninao zao tsy baraka fa amin'ny teny vazaha fa nisoratako ato c'est pas la honte mais la tête coupée. C'est pas honte couper la tête. Ninao zao baka kanakana sikra là-bas farifary agny ninao zao. C'est pas honte la... C'est pas la honte mais la tête coupée. Couper la tête pas la honte. Ya bon mety zegny. Fa aminao zao avy azanao. Madame la France zao koa avy zegny. Anao tsy mety tsangatsangana andeha ramena no. Ya. Manalazy. Tsy maintsy andia tonitony raha azonao par exemple andreo zao nandeha amin'ny supermarché igny zegny andreo zao mivanga elatra ny akoho regny azonao. Fa soratako ato. Elatra akoho. Ya, direct fa hoe chérie, on va acheter le bras de poulet. Nangaia mamanao Maria e? Izy ka bazary. Nandeha bazary ka ino ataonao nadoko nantany io? Zany rano niambigny lasetinay. Anao tsy mavozo azy narety, nikapy amin'ny talignandra io. Alô ndesiko andeha aminakany koa fadiany mamanao. Hitanao baka ro bera baka andafy aby io azonao? Ro baka andafy io zegny matetiky mekimekin-draha azon'izy io problème zegny baka amin'ny métro. Métro zay raha fiondrana mandeha mare be zay raha zay andafy azonao. Nareo baka bajaji fo. Mandeha mare. Igny zegny amin'ny teny vazaha fa nataoko ato azakazaka tsy tegna dia. Courir n'est pas marcher. Courir n'est pas morter. Morter zegny zany amin'ny parpaing agny misy morter. Marcher. Si.
direct fambaranao izy mandeha miadagna mavilavitra marché doucement arrive loin marché doucement arrive loin izy fa mety ndraiky izy fa bon fa ty misy raiky tegna très important fangalagna pifo ambera karakory izy volagninao aminany chéri donne-moi un coup de pied chéri donne-moi un coup de pied ya zay volagninao aminany important zegny anao fa lavinina zafoko teo hany minana zafoko tova miady za miropo kaza mikoropo ake tova miadina fo teo koa rano lo soye koa mayay fa ny volako miambigny lasety tsy mialala eo nandeha ia amaya e lo soye tsy haiko misy laginy igny ana azondra aminaka e amaya tanao mangala volambera aby io tsy raha lenglaiky fo fa donne-moi un coup de pied ya anao magasin marigny zoky zokinao magasin donne-moi un coup de pied marqué io marqué direct fa azonao vola azonao malalaka be vola ya vola direct zegny ke ty zegny raha nampianariko anao ty andesinao izy ty e ya andesinao vakivakinao ampodipodinao matetiky fa farifaviany koa ty tafaboakanao jusque amy donnez-moi un coup de pied anao avo amayatsaka Jankanao zegny ato madamo ô aty matanilako anao andehanao etany afambesiko anao eto ha alohatsika mandeha mojoty i mandina amezanao an'igny zanako e ko misy raha mandamo mahazanako za mampizanana tsy miala aminao ko marary zanako amin'ny hanianigny amezanao izy io alô ty mody za magnambara anao madamo anao koa tsy amelogny zaza alefa zadikavanao taninareo ambanivolinareo agny tariminao bilominao fa tsy zanako velonde avelondereo dia fa amezanao hanigny an-tragnonao ty ary koa misy raha mazy famitana atsika bonjour alô tandre medy anao tsy magnamboatra zokinao za tsy mila ariary e atsika misoma hero zoky justement magasin zegny tsy adigna za mila izy mbola hero igny mboariko anao zoky misy problème somentsika raha zegny d'accord ko io fahavy riziky fahavy io ambigny ety za oe azala matokisa za anao zokinakazana raha zegny tsy maintsy fa soira heronao zegny yo aty tananako anao petra yo vandravandra mila olefa angoko se fantsofany alô mitrantagno Sistema président za ndeha aminao fa volana ataony dalila za ty tsy nataony za nagnamia zanany hany ke nino tokony hevitra atao aminany fa za olobe mivataka anakany nandeha titihiny dalila raha ntegnan'izy moa dalila io tsika indro mamany mahaiama resaka amy tanàna regny koa izy mihitsy d'accord mazava resaka anao zegny fa anao boka tanàna ty misy fanjakana ke en tant que atsika mpiarabelo mihegny amy tanàna ty mila mifamory atsika magnanatra voalohany faharoe misy daty misy fepetra zay tokony atao io koa mbola tsy magnaraka io io tsika mangala mesure midriky amy laligny fa izy koa resaka hoe izy koa resaka hoe fagnampijaligna tsaiky fampijaligna hoe mpiarabelogno aminany tsy tsara io tsika mandray fepetra araka ny tokony ho izy zay indrindra présidente adiaviko popoky tsy popoky ataony tsaiky io marary fonaka noho ny tsaiky doedoeky ataony tsaiky io nda aminaka tany popoky raha ataony viavy izazy raha zay ny président fa olo jiaby amy tanàna ty fa mba hetoetry tsy manjary ataony io amy fifampijaliagna zanany miaraka olo namagna mibombo zany mivavanany fa herina ty malakilaky edy café zegny bébé Okay.
Tolong siramame dikit, Bang. Iya. Merci, Be. Mame ya. Nama cik Kak. Jafa mazafanga. Sila kuzareka. Not Kak. Ya jab kare anomba misisi. Mfamisini basi. Mazava reskanao zegny mama. Anomboko zao tsika angala décision amoro fokon'olo imbiagna mivory andeha hagnanitra izy anarigny izy. Izy koa tsy magnaraka io ke tsika mangala fepetra fa ino raha tokony atao fa tanàna misy fanjakana ho za io tsy mety misy vahaolagna fo fa oleky izy andesigny raha sarotro atsika keliky magnomagna karakory agnamboaragna izy agnatin'ny tragno ato agnatin'ny fokontantsika ato izy koa fa tsy voava io izy andeha-tsika laligna amizay. Matoky anao za président ny feratika tanàna za matoky anao. Matoky izy amin'ny 20 fa tanteragna raha zegny aza miasa loha anao tsika eto. Ok fanao za magnaraka. Ewa. Zany any marigny vato garde. Garde? Anao tsy mila miboaboaka. Za ndraiky tsy boaka fa za après-midi misy tanimboako. Fôtiny misy olo andeha mivola za zegny. Any boaka hela après-midi fa za riva tsy tanimboako. Tsy maintsy marandraigny koa zegny ravagna. Ia, za garde. Ok, mazotoa bebe. Za an-tragno fô. Tsy tanimboagna andra fa aligny. Ok bébé de. Livre koa mikoragna amin'ny mama la France arivagna. Zay navy tonga boka bolagna gasy maro volagna maro koragna antany agny en tant que zahay mihegna amin'ny fokontany ity miarabelo amin'ny fokon'olo anao koa agnatin'ny zegny maro tretre ny zay tsy afaka hametagnana amin'ny kabaro jiaby mandalo mikasika momba zanakanao araka anio bolagna zegny olombelogno tsy diso an-dagnitry fa diso an-tany tsy nino moa zio fa momba ny fitaizanao ty dalila zanakanao tsy rariny fa mogno fokon'olo ke zay tsy tsanga tsy petraka karaha io fa tsy maintsy anarigna anao tsy hoe zay tragnom-pagnahy tragnonjery fa atao zay raha metimety ino tokony atao. Idy raha volaniko aminao président tsy niany fa tsy frango faela toetrinany io zanagna mia zanany mofo fo nitivitivay nititihina atao nivolagna tsy nanjary ke za zay malahelo tsy maintsy magnandro aminao za président. Sady viavy toko miala amina carte ty eto fego. Zay heko viavy tsy fagnazy amizegny herika zanany tsy jireny tsy heko mirano tsy nitiranao tokony tirenao ôry mokazanikanao koa fa tsy tianao rehetra mbalahelo fa tsy nambelanao niboaka bo pijalenao karaha nagnasary nandeha andafy bala mitovy zay apetraka Madagascar sady io koa fa vatika io raha finaboaka zany io sa zao inona karakory tsy karakory zao. Varete vurvreno jamanageno msijeri anaroma tanao zany io zava izanako nefa za hitanao io tsisy vady za mitarimy izy zao hitanao tsy ariako zanako tiako fo anao ndraiky zanakanao tsisy raha kare raha ataonao zanakanao tsy miexiste raha ataonao fa magnivoaha tsy naraha doko anao niteraka zo sady fa ela kunezako dalila anareo zay fa tsary mila zo ragna nazo zony zovara zo ingeny dalila sambe kwa chikatie anareo jiaby nany baka vokisako aby empaka volombolananareo commencé ko aminao raha ty lavie
anao fona fitiavan-drahanao nandeha namoriagna za zo ty amin'olo maro eto anao mba tefa-pitry miteraka anao koa niteraka anao foka koa siriny fitiragna zaza ndraiky fitezagna zaza anao mandeha volavogna aminakany aky zanako tsy aferanao fitezako zanako za mahiatyako atao izy mandeha aminao koragna ty président anao président tanagna président olo mavety ajean'olo anao mbala ajeako matao zana avy teto io fa fiainagna anakany aky tokantragnonakany aky iry zanako aza idirigna politikinao ndraiky azahoanao place manonganongany président fiasa aloha nay quartier ty tsy voaferanao mandeha mefety tokantragnonakany aky iry zanako ibonga ty mtragnonao mbazay andamiratsika ty fa tsy raha betsy zegny zaka zavolombolaigny président ambarako anao vahoakanao fieza fa zaka ty fieza ndraiky zanako vadiagna Nidira anao fa ty hoe misy toaka ara ty anao tena tsy tena za migiako nahazoazo anao zegny akory mety pitrana mba eto sopoko Pitrano lave, pitrano, ta. Ino maninao fa ty mabe? Tsy efa hainao fa raha figiako ato Rome. Madame la France avy nefa Madame Nakato koa mavesy. Sempre ataoko venezo bravo. La France. Yalla. La France ora e khumali mturefelina bezati. Zavulga mnono me Beyoncé petka mbadkne zemi nan mantasil mas angusa pana dakusala. Ah. Maring. Fatis tua kama baratia mero vola balami ampiero na casa lá. Damis vola. Ameromza. Ti vola balamisa lá. Balamisa tua Comila de mangalo La canetinha que levei. As outras né zano que tam la quartier. DALILA zan ka Fatima bezeza zanandaza ko vatro fu. Ah, zezana fazana kunanda nambadi. Ni alan fazana dendera nambadi la gastis pandeli. Dá mais um pet. Mas caramba, dá mais um pet que não vai na rua.
Zati tsy mazera tianao tôtô ve? Zay Petrika. Avotsika karana Dalila vatotso ko ino Dalila. Dalila anao tsy mazina Dalila na Beza Petrika. Ty kama tsy mazondaly latimba na mazonao ty. Zatsy mamo. Zatsy mamo. Any alindunia elko besa. Anao mipijama tsy naluna tolokalo. Apsangana za, apsangana. Sina vita refa mitoka naro. Anarô kôfa mamodia. O problème na ka Dalila. Alô kôfa tsy haigny miala eto lá. Zatsy mamo. Discussion, si se développement, sa conclusion, ça n'est qu'un autre, pas tout va de séparer. Mialala, bichano way, ça simile, allez tout mangala si sine, tarata sita pakila, miala ang ça simila, gora matiki na toki tambe, ça me daru ex fanam tam. Vato Dalila. Zatsy mainino. Zakanoze. Vato Dalila agnare. Anao tsy madigny zanako Dalila tsy madigny mangalataka Dalila naka anao zero fonko La biara. Mas não, mamãe. Tu refere milita mas manaf qua. Vato Dalila. Zatsy mahay Dalila no. Dalila na kami si Jerry karaninao zay. Sa wala problem na. Dalila no. Zanak Maya. Ya fa. La France. Não é. Problema com vado que te tiasa. Se dire com nós. Maya. Sangana nang sansama ano. Maya nga sartura nga. Ano miskansang. Ano pa machisa. Ano miskansang.
miala rano ito fa mangagana loko ziny. Akory matao anao tsy angagna loha, anao tsy mandry jusqu'à minuit haligny tsy haiko magnino. Fa za tsy tafandry ny moaly. Andao anao mitrangana anao koa mandeha mangala ranonao fa za tsy nahefa. Tsy angala rano giabo zegny anao? I raha viavinao Facebook tsy mampandry anao mangala ranonao. Maya bety. Tsy haiko ty maraha torogna mary. Maya. Maya. Mangalasa. Miamby ny babanao avy mitongana l'hôpital nera nitokanao fotsy. Nera torogna be koa pitrika andrahoana. Tsy vaky ny tsonaka zay fa. Dalila, ino loatra ma raha fampijalina ataonao tsy haiko? Zanaka ny tsy haiko marary fa mbelanao hoe tsy desinao l'hôpital sady tsy amenao ody. Karaha tsy zanaka anao. Ino desa l'hôpital anao fa malahelo izy. Hay. Zuma zanako zazaraiky. Anao misy problème. Zankanao yeta izy. Ndeko anao tokony mizaha docteur tegna. Anao koa nanjaka karaha tsy haiko viavadala. Non, tsy solo maraha ataonao io. Ino maraha ataoko nino? Tsy haiko nateraka kibinao mirana karaha tsy zanaka anao. Mas zarena fotsy miasa lora mahazo izy ka anao matsitsiny ndraiky zay. Anao bomako anao. Anao mibona tin-tragno ka verjery. Non, basiky. Zay tsy jiaby zegny. Anao magnano maresa ndia zegny olo jiaby. Ale boka tany. Tsy dia zegny. Ale. Tena aminaka ato. Bon, nieko anao va engager des papiers ou non? Non, tsy mettre ataonao. Ivinesy fa aminao kony boka tiny anao. Saky malaky. Maya, c'est bien? Maya, avec misy antony mahatonga za ary mangalazana regny fampijalina ataonao izy za zegny amerde ndraiky anareo ty magnena ady ino mahatonga atao za loatra Allora te la sono sempre trattata sempre. Ok? Allora grazie che io comincio a lavorare con papà. Oui, allô? Ah, oui, fais une petite. Hein? Alors, karam ke kamne koni. Ngoma no fuat bibi. Sambil noti vuita. Maya. Oui, papa, nyari. Malaki-laki ny fambola maty ny posika. Andeha hagnano shopping no, spendendo un po' anche qui. Vedo casano. Cioè. Tomana zamo ka papa. Papa, nangin bazanis papa roe abe. Papa roe? Papa korek babuti zabe. Aboko ano. Hitanao zanako, anao zao fa be. Tu dois connaître toute la vérité. Mila hainao raha jiaby mandalo. Za marigny fa mahitiny mba za marigny atany. Ameko exemple anao. Je suis frigidaire bébé. Chiffre 4. Ngoma no mama nini? Faceda.
Nen mati. Tano. Misy fotoana azy ndraiky mamanao raha zegny edy fa ela eky tsy raha bibibety. Allô? Oui. Ja, antragno zay. Ambila telefone ty. Azovy luka ianao zao. Izo anabaviko. Anabavina boka ia. Azovy. Ke misy chiffre boka nangiran'ny za. Anabavika misy chiffre 4 zegny anabavy. Chiffre 4 zegny boka ny hira zegny. Hiran'olo malaza joti zegny. Zegny tsy possible zay tsy marigny. Reo kokoragna anareo to nisy vadiko misy tiako mandry manokana. Mandry manokana anao. Titre ny hira zegny anaovako gravage nangiran'ny za boka zegny. Zay tsy marigny zay fa mbarazany marigny edy. Hazala fa marigny volako aminao. Chiffre 4 zegny hira farany malaza joti. Telefone ty tsy ameko anao na ankoatra zavianao aminakany. Ke za fa magnazava zegny ke mbola tsy mety. Ke zay boka tsy marigny za tsy mino zegny. Bakiko telefone ty niany. Tsy azafady zegny. Ino ma kek farany ty e? Tsaky koza magnazavazanao. Non tsy galant feky. Ino ma raha tianao koragniny? Kek sanana ino tsy ankanigny amin'ny restaurant iny ino? Tsisy la cuisine koa an-tragno misy anao agny io? Ya, hitanao vadiko nikahiko anao eto zao io. Za ty réconcilier aminao. Après raha jiaby nandalo tamitsika. Ke ino zegny ny tianao viagna amizay? Anao boka za meky. Anao minana kely fa raha jiaby nicommandeko spécial aminao. Minana. Kuranganao fa za tsisy fotoagna lanigna aminao. Regninao vadiko. Haiko marigny anao malahelo amin'ny maha ndesin'ny babany. Fa za magnamety toky anao. Zy tsy maintsy toritsika izy. Io tsy maintsy mipody amintsika fio mahany. Anao matikisa za. Za masambarinao miasa aloha mikasiky mahia zegny. Asa alohanakahy zao tsy zegny. Za tsy miasa aloha momba zegny. Vadiko. Anao tiako tegna tiako marigny en fond madio. Efa 7 ans mahery ny rahantsika zegny. Ke niany ty za décidé angataka anao hagnano mariage aminakahy vadiko. Anao lefaka marigny. Io edy raha anaovako anao lefaka io e. Anao zao mieritreritra tagnatin'ny 7 ans anao nagnano tsy vadivady zaty io. Zio nangataka mariage za. Ako koa fa tsisy nifoatra zay fa obagna mandraiky zay. Za sa merdegna amin'ny tsy maro mariage anao fa tsy miasa alohany zegny. Mazava? Anao za manana kare. Ava misotisoty maro efa tsy mampanjary fiainagna atsika io. Azonao mampimalimamy atsika io. Zavaka. Zavaka. Ty kadonao. Je t'aime vadiko. Diamant donc ici, mais ça m'intéresse pas. Ça tu mets sur le mariage ça tu solti ko tu marti direct malgré intéressé ça. Quand on tenga ftia bam na casa manga tenga to banga tinjirno za tsartiano za timila ram kaskano timilano a timjirano fi. Mas a vamos nós ele, mas não punha ta banga tinjirno azam ta tan misda ni tan misda no. Dalila. Anao na tsana mbady mariky zegny. Na anao tsana mbady vazaha. Anao mambarako tragno vato, tsono magnitra amin'ny tragno tôlitsika io amin'ny quartier. Azonao? Avy anao vangeko tomobily. Avy eo fiaragnantsika roa io, vadinantsika io, io ataoko lambanako tsy misarika, tsy soloagna mandamaty. Justement marigny vadiko. Zapaka vadiko tsara nagnamia cadeau anao. Nefa anao nagnasoa taminakahy tagnatin'ny taognotaogno. Anao vadiko mamezava cadeau matsiarovanao za. Normal zay tsy marigny.
Anao kuvado ko anao tia zay fa sa tegna cative te bova zana Gask'Art yova como você tá no meu biso tia havia carnaval azam tan mis zay ni tan mis zana como você vamos nós hein tá bicho gatin lua não Madame sangat bien. Madame, comment c'est drink vin? Yeah, easy. C'est drink. Enchanté, jeune homme. Je suis heureuse de te présenter ma fille. J'espère que vous ferez un joli couple. Oui, madame. Mon père m'a déjà présenté la photo de votre fille. C'est un vrai ange tombé du ciel. Si jamais tu devais sortir avec elle et que j'entends que tu doubles avec une autre, ça marche pas comme ça. André, ça me saillit là. C'est pas grave. Toi, manger tout. Oui, madame. Moi, préparer varamna, salade, déchets à mandarine et orange. C'est tout. Oui, ça va, avec plaisir. Madame Panjonjon, tu peux dire? Lasagne salon mariage na marraine. Madame salon non il y a un peu de gosse. La moutarde, non, baladine, tu as Oui, c'est pas mal. Non, tu fais un petit nom en poutine. Numéro, papa carré. Tu n'as pas eu de mangan sono, non, ça, on est disponible. Je n'ai pas eu de mangan sono. Que nós a gente vai mandar com eles em boa na premia, que manga eles em boa, que vamos já que manga sabe que não está baladinho, não o job na United. Alors là, elle dépasse la limite. Là, je suis vraiment nerveuse. Calme, maintenant tu vois, ça que nous avons un bel téléphone qui est son élite. Là, il a souffle, là, il a un petit chandail checking. Que j'aime que j'aime, mais j'attends les. Est-ce que j'aime te voir avec mes gels 5 fois que j'aime, voilà, moi, je suis un talon, jab. Check, fait qu'on a tout comme zing. É caminoro zany ko amboara saigninao fô mizahava tovavy mahoatra omby amintsika ambanivola aty fô ekanao fô izy igny rô karaha raha tsy hoanjaranao fô fahitaviko izy igny e. Izy kofa olo hitanao tsy mahafohy vola aza éviter edy e. Azonao zay? Oui papa. Et mes amis alors, je peux les éviter? Tu peux inviter tes amis, les fils de millionnaires amin'ny tanàna eto. Fa hainao edy azadiny André. Miaraka amin'ny parents azonao inviter aby jiaby. De karaha zay koa zaranila reny olo milliardaire afaka manamia enveloppe mateviteviny. Je peux pas forcer ma fille d'épouser ton fils. Clarisse, contrat ny tsika, resaka jiaby natao zay nataonao vera jiaby mo aby jiaby. Hein? Que ataonao tsy mba voabaraka mazaty. Invitation jiaby efa miparitika. Fa tokisana namezaka anao marina. Tegna marina antsika nagnano contrat fagnaragna raha. Fa zany tsy afaka forceko. Mazava aminao zegny tsy afaka forceko. Non, je peux pas. Anao ka menace zany anao afaka mibogna anao amin'ny lakorona akato fa zaho tsy mila mitandregny raha koragninao koa. Tu as le choix, Valentin. Sans méchanceté, jeune homme. Je ne peux pas accepter ma fille de vivre dans cette condition de vie, ok? Dans tout le respect que je vous dois, madame, je suis vraiment désolé, mais je ne peux pas abandonner ma mère ici toute seule. S'il ne vient pas, je reste ici avec lui. Là, je vais devenir folle, hein? Maria, tu comprends pas que je t'aime.
Arrête, c'est fou. Je suis fou de toi, Maria. Rembourser o diabo, vou lá não carregar a mariagem, c'est pas un problème pour moi. Za tsy mijery anao ndeha rembourser dépense jiaby zegny. Tsy zay problème eto fa le prestige. Tsy maheky zay za. Fankahitatsika Madame Clarisse. Vous cherchez un studio avec des tarifs avantageux? Voulez-vous réaliser un film? Voulez-vous louer un drone? Besoin d'un spot publicitaire? Sans oublier filmage, événements, mariage, anniversaire, baptême, cérémonie. Et parmi les déplacements dans toutes les provinces. Tout cela chez Waltz Productions et ses équipes qui vous accueillent pour vos projets musicaux et audiovisuels. Une prise vidéo avec des équipements haut de gamme et étalonnage multipiste sur DaVinci Resolve 16. Nous prenons en charge toutes les étapes de tournage et la finalisation de votre projet. Pour toutes informations et prise de rendez-vous, contactez-nous au 032 48 587 49. Oui, calculido. Lo disse in Aí, mamãe. Ah, Belgique. Ça va, c'est bien. Non, as fa normal raja. As não bera aqui na ula primeiro que nira com sambur na rua. Ya. Naquela. Na vesta porque eu sei que o dente já viu só. Lá na galera sei que eu na casa. Ya. Non, pas lang raja, pas ça va. Tia, vraiment méchant papa. Ça fait que tu es Noël. Attends, Maya. Laisse-moi. Attends, Maya. Aiako molangalanao zay tsy haiko ty karaha tsy mety avy lera mandeha zay ko fandeha. Ha? Aia fa frais-nao? Anao zao tsisy frais? Allo mijotsoa ela edanao zay. Tsy araiky? Mijotsoa ambany eo. Ke anao tsisy vola anao nandeha fo? Anao donc midoko fa zay andeha. Anao mangala sisina ary fa zay mekimeky zay. Charnina. Aí fuma mano. Chena tá missi. Que nós já fandeia. Ha? Sim. Mas mandei lá apche. Eh Marcelo, moi je suis encore cassé d'hier là. Je me suis mis à l'eau. Hein. Ouais.
C'est chaud en Biloubé. Hein, ah oui, c'est chaud, mais tu sais, en Biloubé, l'ambiance en Biloubé, surtout on est en bombarde, l'ambiance est toujours chaud maximum. Je pensais pas que c'était chaud comme ça en Biloubé. Voilà. C'est chaud. Il faut t'habituer un peu là. Quelle heure il est là? Peut-être qu'il faut pas... On va penser à aller manger. Hein. Bah ok mon ami, je vais prendre la clé de la voiture, ben on va y aller. Ok, je t'attends. Ok. Ouais. Oh! Maman Zana, nós ainda é um fome. Karima Yezana. Si c'est bonjour, même un petit bisou, failli Zana. Deixar o mamão de que tu fazes ano. Un canozinho de colle. Assis-toi. Karimo, a não lhe fana pedir que leggings aqui assis-toi. Aí a Maia fana tá de Maia de eu conheço. Andezi ma fana batu. Acho que gaka. Ano ka tá draram na cama ti Karimo. Ano bala mangtani dentro na cafona. Nana badiana no vazazi, mas não se tiagna. Se vola ela tá dentro não. E lá on a tout. Là, on a 20, une piscine, on a tout. 5000 jets privés, quoi, non? Hein? Oh, je te parle. Mais na rura gang ku vad petit. Non picha vad, c'est quoi? Mayazing a. Allô? Assis-toi. Karim, Zati, escutou na linha, não, 5 minutos também com não, même 5 segundos. Pas plus. Allô? Entendi. Maman Maya, Sarnhova. Qu'est-ce qu'elle dit là? Elle demande de l'argent. Et Marcelo, tu la connais cette gamine? Non, je la connais pas. Elle est petite. Là maintenant on a tout. La diable miri non t'enfienne dans nos familles ça. On a une maison, une grande maison. C'est comme un automobile. Voilà ce courant. Qu'est-ce que tu veux de plus? Hein? Là, nous voulons m'arrêter comme un mariage. Il n'y a pas de souci. Allez, s'il te plaît. Voilà, je n'ai pas de chirbe. Mais bon. Pour être sincère avec toi. Maya Azine. Elle est perdue. Nino? Comment tu t'appelles? Maya. Ils sont où tes parents? Je sais pas. Tu veux de l'argent? Tu vois Marcelo, moi j'aime pas donner aux gamins. Parce que là tu sais jamais si ce qu'ils racontent c'est vrai ou s'ils sont envoyés par la famille, tu vois. Nino? Ano ba si Jerry Karimu? Yun naman ang tanza kayo kung saan ako niya natita. Ano si Jerry? Eh, yung katin tanza na kaya sana
zanako. No, ya zanako Maya, ya Maya. No, ayah zanako Maya. Kau mati tangan tu begitu. Ayah zanako Maya. Maya. No, zanako Maya. Quando no. Ayah cakap kita bicara jangan. No. Maya. Karim zaci jete. Zasa kalau zanako no. Zanako Karim. Indo cuma lagi ada di rumah kaki. Aci zeta kali itu nasa. No, zaci tangan kali kalau kali. Zanako zanako, you know. Maya, asal. Maya ini. No, ini kan itu jalan no. Zanako. Ayah besar. Ayah besar. Allô? Allô? Zaitano eu mis problema. E no problema não, mamãe? Exato, mamãe. Fatima Betty, apa homde. Vai te voar, joti. Já mis babel. Faboko no gatka shiva. Não, Tiago. Para acaba que nós estamos no restaurante da Então eu zava se lá cozinho za rato marandelo mantanga vi ani do outro mas shirbo passou ha moi za mislagging be na zaza tizangari check tu ano manangino yura tiano la king dakara yura tiano otizet check tu otizet company pet katanga bu ture pen zaza le ano na fona nzale kono ode odi Karibu. Azoma no. Zangu chakatu, mpetrakato ya fubram. Azoma zenga bebe. Bahini. Bebe, tatatanya. Tatatanya blamse. Titi saferano, azamnene facciano un tagliato. Azoma yu. Yuna makwatu. Namano karako. Namano boka yemaza. Vavano fudia. Nana kurma tskatie. Vavano fudia. Chano vlanco. Itano lambanoti. Zam vanga sti.
Hitanao vavanao io za magnabiagna zo. Azovanao io. Atsika amin'ny téléphone isan'andro io igny mba sy vandy fo je t'aime anao. Chiffre 4 frigidaire karakory mahatenim-bazaha. Kaiky io viavatra anao gravage anao chiffre 4 zegny. Ha? Nakory mba tsika tie. Za ataonao viavy zegny, ambariko anao tsara be. Hitanao tragno ty tragnonaka. Faktirany jirama jiaby ty za magnefa izy. Agnontania izy io. I koa tsy faly amizegny ampodiana ranaka jiaby hoe. Hitanao i valise ty, ranao jiaby agnatin'izy ty aby. Lambanao, ordinateur, téléphone, tablette jiaby. Fa izy ty, hitanao feno izy ty mavesatra aby. Ty tsy amiako anao ary tsy hoatinao koa ty. Nino vadinao ni? Bébé. Bébé, aviatino. Azov tena ny tianao aminay, azov vadinao aminay roe io azov. Azov aminay roe tena vadinao azazy.